Hey hey hey, jumpa lagi di Raf Toys di channel mencari ikan. ayo kita cari ikan lagi, guys bersama Raf Toys. Wah lihat nih guys, di sini ada kolam kolam nih. Wah ada lihat nih guys, wah di pinggir kolam ada balon guys. Wah juga nih guys, balonnya ngasih kita kiss Wah ada lope lope nya nih guys. Wah itu balonnya berwarna kuning guys. Jangan jangan ini balon berhadiah guys ya? Mending kita pecahin guys ya. Siapa tahu di dalam ada hadiahnya. Untung bareng bareng guys. Satu, dua, tiga. Warungnya pecah, wah dan lihat nih guys di dalam ada ikan rumahnya. Coba kita tangkap guys ya, wah guys ada ikan ada ikan kembung kembung nih, wah perutnya buncit buncit guys. Ini ada ikan mas koki guys. Wah, kita masukin ke dalam wadah guys ya, tapi ini bukan koki yang bisa masak ya lihat nih guys Waduh dia berpasangan guys yang ini juga gendut gendut nih ya, kita masukin ke dalam wadah guys ya nah, coba kita cari cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada balon balon lagi guys ya wah ada tuh guys lihat tuh guys ada yang gerak-gerak tuh warnanya putih guys wah itu apaan guys ya sepertinya ikan guys coba kita tangkap guys ya wah beneran ikan guys wah lihat nih guys ini adalah ikan wah ikan patin guys ikan patin yang albino guys wah lihat nih guys putih bersih ya wah bening amat ya kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan nah, coba kita periksa lagi guys siapa tahu guys Ada yang lebih besar lagi nih guys Warnanya juga putih Tapi ada hitam-hitamnya nih Waduh kayak panuan Wah ini rupanya ikan lele albino guys Wadidaw lihat nih guys Kumisnya Kumisnya kayak kakek-kakek guys Warnanya putih semua Kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys ya Waduh sepertinya sudah nggak ada yang mau keluar nih Mungkin cuman Cuman berdua aja kali ya Ikan-ikan di dalamnya Coba kita cari-cari lagi guys ya Coba tuh di sekitaran sini Ada kolam-kolam Wah-wah tuh guys Gak ada yang gerak-gerak guys di dalam lubang-lubang ini lihat tuh guys ada kepala yang nolol guys. Wah, sepertinya ada sesuatu yang menghuni lubang-lubang ini. Coba kita tangkap-tangkap eh, guys ya ini apaan guys ya? Lihat nih guys, lihat nih guys. Wah, itu guys rupanya ada ikan juga nih di dalam lubang-lubangnya. Wah, ikannya panjang-panjang nih dan motifnya cantik banget tuh ya malah lompat nih guys coba kita tangkap guys ya wadidaw lihat nih guys yang tahu ini kan apa coba sebut wah lihat nih guys benar sekali guys ini adalah ikan canda guys wadidaw ikan ini ikan mahal loh guys kita masukin juga ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi guys ya siapa tuh ada lagi yang keluar wadidaw Guys. ada ada kepala kepala ini terus ayo coba kakak pancing pancing ya dia keluar perlahan lahan ayo coba kakak keluarin oh my god guys rupanya ada anak kura kura nih mungkin ini cucu kakek kura kura guys ya lucu banget guys ya dia mau balikin badannya tapi susah guys wadaw siapa suruh cangkangnya kebesaran ya dia guys dia berhasil guys Waduh, kita bawa pulang juga guys ya soalnya kura burung kuranya lucu banget guys guys. Wih, dan coba kita cari-cari lagi guys ya. Siapa tahu di sekitar sini ada lubang kura lagi. Wah, itu apaan guys? Wah, guys. Oh my god, guys. Lihat nih guys, ini ada telur-telur yang besar banget, guys. Wah, telur-telurnya berwarna kuning, guys. Coba kita pecahin, guys ya. Siapa tahu ini telur-telur berhadiah, guys. Hitung bareng-bareng, guys. Satu, dua, tiga. Wah, guys. Guys, perhatikan, guys. Wah, di dalam telurnya ada ikan-ikan cantik nih. Wah, lihat nih, guys. Ini sepertinya ikan. Wah, ikan mas, guys. Ikan mas kuis lain, guys. Wah, kita masukin ke dalam wadah, guys ya. Dan lihat nih, guys, rupanya ini adalah sarang ikan. Wah, yang ini ikan mas komet, guys. Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya dan lihat nih ada lagi ada lagi nih. Wah, yang ini juga ikan mas komet, guys. Mantap banget tuh nih. Kita menemukan sarang ikan mas. Wah, yang ini ikan mas koi Slayer. Warnanya hitam putih cantik juga, guys, ya. Kita masukin ke dalam wadah, guys. Nanti coba kita cari-cari lagi, guys. Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi, guys, ya. Wah, ini apa guys Wah, guys, ada yang besar banget, guys. Wadahnya nih guys. Ini ikannya masih hidup kayaknya. Wadidaw guys masih hidup guys Soalnya kumisnya gerak-gerak tuh -gerak. Guys guys Kita dapat ikan yang yang jumbo nih guys Wadidaw ukurannya lumayan besar nih Ikannya masih bisa besar nih guys Masih bisa raksasa Wadidaw lihat nih guys Ini adalah ikan lele juga guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Kakak sudah siapin Wadah yang panjang-panjang Soalnya ikannya panjang-panjang guys Dan Coba kita cari-cari Wah wow, guys guys Perhatikan guys Sepertinya di sini ada kolam-kolam Wah ada ikan yang sendirian nih Jangan-jangan ikannya jomblo nih Kasian banget lu Coba kita seruk-seruk guys ya. Wah, lihat nih guys, coba tebak ini ikan apa? Wah guys betul banget guys Ini adalah ikan cupa multicolor Waduh tapi kolornya lepas kali ya Kita masukin ke dalam Wadah guys ya Wadah lihat guys Air airnya gerak-gerak nih Jangan-jangan di dalam Ada sesuatu guys Coba kakak raba-raba guys ya Waduh, lihat guys Ada yang kasar-kasar nih Waduh, coba kita tarik Wadah guys Guys berhati kan guys Rupanya ada ikan-ikan di dalamnya guys Wah ikannya kayak tokek nih Wadah ikannya Wadah kulitnya kasar banget guys Dan lihat nih guys Ini adalah ikan sapu sapu guys Yang ada di bawah sini loh guys Waduh dia malah lompat nih guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Siapa tuh masih ada kan sabu-sabu di dalam lubang-lubang ini Coba kita pancing-pancing Waduh ada yang nongol-nongol tuh Kepalanya doang guys Waduh itu apaan guys ya Kepalanya kayak ular guys Hati-hati guys Jangan sampai ular Wah gitu guys guys Perhatikan guys Kirain ular guys Rupanya ada anak kura-kura lagi Waduh di ya Banyak anak kura-kura guys Pasti di sekitaran sini Ada induknya nih guys Waduh kita bawa pulang juga yang ini guys ya Wah coba kita kasih berenang dulu guys ya Waduh guys Kura-kuranya lucu banget guys Dan coba kita cari-cari lagi guys ya Tidak apa di sini Ada induk kura-kura Wah lihat guys Ada kolam-kolam nih Wah, sepertinya ada ikan di dalam kolamnya guys Warnanya merah guys, tapi kok dia nggak gerak-geraknya dah, guys, sepertinya ini beneran ikan guys Coba kita seruk-seruk guys ya Wah, lihat nih guys, warnanya merah-merona guys Wadidaw guys, perhatikan guys Ini adalah ikan cupang Mantap men Kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys Waduh ikan cupangnya beneran sendirian guys Mungkin dia sebatang si kara kali ya Coba kita cari-cari lagi guys ya Oh itu apaan guys Waduh lihat nih guys Ada bola-bola yang berwarna biru guys Wah guys guys Jangan-jangan ini bola-bola berhadiah guys Warnanya biru dan lumayan besar Waduh mending kita pecahin juga guys ya Hitung bareng-bareng guys Satu Dua Tiga Nah, wadidoh, guys, rupanya ini sarang ikan juga, guys. Dan lihat tuh, guys, coba perhatikan ini di dalam ada ikan apa nih? Wah, guys, guys, perhatikan, guys, ikannya liar-liar. Liar. Wah, guys, guys, ini sepertinya ikan gurame, guys. Wah, itu ikannya liar banget nih. Wah, yuk kita coba tangkap, guys. Wah, beneran ikan gurame, guys. Kita masukin ke dalam wadah dan coba kita tangkap lagi nih, guys. Wah, lihat nih, guys, sepertinya yang ini bukan ikan gurame, guys. Wah, ini adalah ikan nila, guys. Bisa jadi lauk nih kalau makan. Itu adalah ikan yang bisa dikonsumsi, guys. Nah, lihat nih guys Wah, ternyata dua ikan nila nih Kita masukin ke dalam wadah Nyanyang ini kan apa lagi ya Coba kita tangkap-tangkap Wah rupanya ikan gurame guys Ikan sepat Wah ini ikan gurame Kita masukin ke dalam wadah guys ya Wah dan sepertinya dia double dead guys Cuman berdua Dua pasang Coba kita cari-cari lagi guys ya Ya patuh di sekitar sini Ada kolam-kolam lagi Wah tidur. Guys. Rupanya ada lagi Ada lagi kolam-kolam yang berisi ikan hias kecil Yang berwarna-warni guys Mantap betul nih Wah lihat tuh guys Ikan-ikannya kecil-kecil banget nih ya <laughs> Waduh coba kita tangkap guys ya Lihat nih guys Ada yang gembul-gembul nih -gembul. <laughs> Lihat Waduh perutnya buncit-buncit guys Warnanya kuning Jangan-jangan ikannya hamil kali ya Atau mungkin kekenyangan Nah ini adalah ikan moli balon guys Jadi perutnya kayak balon Dan lihat nih guys Ada lagi-ada lagi Yang warnanya hijau nih guys Coba kita tangkap guys ya Wadidoh guys, rupanya di sini ada ikan Sumatera guys, ikan Sumatera Glowfish, Glowfish Sumatera. Wah, cantik banget guys ya warnanya hijau dan bergaris-garis guys. Kita masukin ke dalam wadah guys. Dan ada lagi ada lagi nih. Wadidoh banyak banget ikan-ikan hias kecil di dalam kolam-kolam ini guys ya dan berbeda-beda jenis. Wadidoh lihat nih Wah, yang ini sepertinya ikan plati guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan ada juga yang hitam-hitam. Wah, lihat nih guys, yang ini juga ikan molly balon tapi perutnya nggak terlalu kayak balon. Mungkin lagi camp sekali ya Wah didow, guys ada juga yang putih putih cantik cantik nih Wah didow, kita masukin juga ke dalam wadah guys ya Dan ada satu lagi nih guys Coba kita tangkap yang ini guys ya Wah didow, yang ini panjang panjang guys Ekornya wadah tuh guys Ekornya cantik juga guys ya Wah ini adalah ikan pelatih pedang guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan sepertinya kolam-kolamnya sudah kosong guys Kita berhasil dapat semua ikan di dalam kolam Iya coba kita cari-cari lagi guys ya Coba ya, tuh ada kolam lagi guys Wah ini ya, Wah guys guys perhatikan guys di sini ada balon lagi guys wah balonnya berwarna biru dan berekspresi yang ngapain kali ya Waduh lihat nih guys. Dia ada lagi, lagi kali ya. Waduh, well, demi kita pecahan juga guys ya. Siapa tahu di dalam ada ikan mas koki lagi kayak yang tadi guys. Hitung bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Woi, guys. Barangnya pecah. Wah, dan lihat tuh guys. Ada dua ikan. Wah, yang dan sepertinya berbeda jenis guys. Waduh, yeah. coba kita tangkap yang ini dulu guys ya. Ini ikan apa ya? waduh lihat tuh guys. Woi, ikannya gede banget guys. Wah, dia mau kabur-kabur nih. Kamu sini aja. Wah, lihat tuh guys. Ikannya kayak ular guys. Dia merayap-rayap. Wah, ternyata ini ikan. Wah, lihat guys. Wadidaw ini adalah ikan gabus guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Yang lihat nih guys yang satu ini bentuknya kayak toko Wah sepertinya ikan sabu-sabu juga nih guys Tapi yang ini kan sabu-sabu albino guys Waduh mantap Ini kita dapat banyak jenis ikan yang berbeda-beda jenis guys Wah lihat nih guys Ini adalah ikan sabu-sabu yang albino Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita cari-cari lagi guys Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi ya? Wah ini apaan guys Waduh, guys rupanya di sini ada induk kura-kura yang tadi kita temukan guys wah lihat nih guys kami tadi dapat anak anakmu loh lihat guys kura-kuranya ngapain ya mungkin dia lagi cari anaknya ya wah induk kita bawa pulang juga ya induknya kita pertemukan dengan anaknya guys jadi kakak mau balik dulu guys kakak mau bawa kura-kuranya pertemukan dengan anaknya guys dan jangan lupa bawa juga pulang ikan yang kita tangkap kali ini guys banyak banget ikan hias kecil yang berwarna-warni ada juga ikan cuma multicolor loh guys mantap betul ya kali ini jadi ikutin terus Toys guys ya dan jangan lupa untuk like share dan subscribe guys bye bye.